Soc una dona, ja veus, una dona. Soc una dona i no hi puc fer res. Soc una dona, res més que una dona. No seré mai, no, un carabiner. Soc una dona ben ferma i redona. Soc una dona, ja ho deus haver clissat. Soc una dona i això és cosa bona. No seré mai un barbut magistrat. Soc una dona amb 2 pits i una poma. Soc una dona amb l'hormona que cal. Soc una dona i això ja no és broma. No seré mai capità general. Soc una dona i n'estic ben contenta. Soc una dona, no hi trobo entrebanc. Soc una dona i això ja m'orienta. Cal no seré mai director d'un banc. Soc una dona i amb bona harmonia. Soc la mestressa del meu propi cos. No seré mai bisbe ni tampoc policia, cosa que em posa de molt bon humor. Han venido, invaden la sangre, huelen a plumas, a carencia, a llanto. Pero tú alimentas al miedo y a la soledad, como a 2 animales pequeños, perdidos en el desierto. Han venido a incendiar la edad del sueño. Un adiós es tu vida. Pero tú te abrazas como la serpiente loca de movimiento, que solo se halla a sí misma porque no hay nadie. Tú lloras debajo de tu llanto. Tú abres el cofre de tus deseos y eres más rica que la noche. Pero hace tanta soledad que las palabras se suicidan. L'Eleonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Estas coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara, i deia, sí senyor, i bona vesprada. La gent se l'estimava, i l'Eleonor tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc l'Eleonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curen casant-se i tenint criatures. L'Eleonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una xiqueta, feia tot just 3 hores, que havia complit els 14 anys, quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia, sí senyor, i bona vesprada.
por años, disfrutar del error y de su enmienda, haber podido hablar, caminar libre. No existir mutilada, no entrar o sí en iglesias, leer, oír la música querida, ser en la noche un ser como en el día. No ser casada en un negocio, medida en cabras, sufrir gobierno de parientes o legal lapidación. No desfilar ya nunca y no admitir palabras que pongan en la sangre limaduras de hierro. Descubrir por ti misma otro ser no previsto en el puente de la mirada. Ser humano y mujer, ni más ni menos. ¡Calleu! Ai, esperava. La gent se le estimaba, Leonor tan tendra, y ella cantaba mientras hacía cor. Que no me voy a sentar aquí. Tornen, que se me estaba... Sí. Pero es que mira al aire. Mira al aire. Tío, no. ¿Qué pasa? ¿Qué haces? Jaume, te queremos.